tugonagira turugono twa Kimeru. Turugono twa Kamankura, bare na Ciare, na Kirimarimo, na Gacururi ga yeye. Tene twagonagirwa ni bajuju, tweta kiurune, tukagonerwa ni juju wa mwekuru, garune, tukagonerwa ni juju wa mukuru. Ka nandi mantu ni jagarukire. Nikio gitumi kameme ka Mwago FM kajukitie kanya gaka gukugonagira turugono twa Kimiru. Muthega wa irandu ni kuriba, muthega wa irandu ni kuria, muthega wa irandu ni kuria. Ona ndari a Jumuni no kankuria, ona ndari a Kigotore no kankuriba, ona ndakwiraga ntari ndona tunyamu tuu twaku gwe ngakunenkera ni kuriba. Ndawa ya irandu ni kuria, ndawa ya irandu ni kuria. Amiru gwatani rugono tene tene mono karaja karia ningi kamenenia matimu na ngo, ningi ni kagita karia makuru bui makwija kumarionjorithia kana bari abaitania, kana bari baringi biachara, kana baukite thoko bagituruta mbecha. Aye ibai jujwa mwene nario ningi nirio kwaumirire antu bairi, umwe etagwa Kuma, na uria ungi etagwa Kiburu. Na ningi Kuma ni ari antu baria jujwa mwene wiji nthiguru ino iri antu mithemba mingi. Kuri antu batiji kuria marandu kana baiji kwimitiria kanyamu ka muntu, betagwa na Kimiru ming'ang'a. Muntu uria ningi wiji kurema na marandu mene, no riae no athinje muntu iguru riario. Riu ntagua kwa Kuma aari muntu wa muthemba tou. Na gwikinya kagita ningi nirio aere randu kana kobithie randu muntu ungi mucore we wetagwa Kiburu. Ni irandu riri juju mwene riari irandu ria ndururu. Aye buru bwa juju mwene, na kuri gwakinyire kagita ningi bakimunta gwitania irandu riri, ni amu riria beranite bakariana, ntuku gwa igukuruka rukuru kanini. Na Kuma akimuntia kinyinga gutogotia gia gwitia irandu mucore we Kiburu. Nawe muntu wetu Kiburu atekarangite kwega kwe ni riria wegujaga muntu auga nkuthindika na gukuthuka kana ntikarangi wega. Akimunta kumwira rui nkinya kinyira, mbeta etera, ngakuria irandu riaku. Nkwirire ntagua mwene Kuma ni mung'ang'o muthuku, gwata kachauri, muntu mukoroku na muntu ri ngoga inthumbi, atikwenda gwikara kwigwithu. Arienda irandu riae gukue muntu kana ng'ondu, ningi kethwa atiribwa kana atiriwa, akagera ngero kana teme ntame kana ture nturi. Baguciemania kagita kamwe, ningi agitiga athiitiria Kiburu, akimwira gugatuika rigakinyena, utindite irandu riu riakwa ria ndururu, aria tugaciemania maruntane, ngakugera ngero. Ai, indi buru bwe ni bukwathire juju mwene, na kagita gagikinya bakija guciemania o kairi, na Kiburu ti muriu irandu riria ria mung'ang'o uria witagwa Kuma. Bagucemania kajirani ta, ona atatinda ningi magamba manene, akimuria, "Jiiku mbeca jiakwa, nukunenkere kana utinenkere?" Kiburu akimunta kuria miromo kana ina nugi na gwionkanira. Kuma akimugwata, akimugarika ndi, akimukaba mimero, akimugwata, akimwinya yo butarame, akimwira, "Ni nkurage kana nukureta mbeca jiakwa, nutireta nkurage. Umunde na umunde, ndigwita kububu, jiakwa itinanukagirwa." Mugwatire uria ari mugwate, Kiburu arigerie ningi no gwita no auringa mbu, kana no ararama gukarema. Agwetwa kainywa mimero butarame karibu auma ruuji, no mubuyu agwitura. Riu juju mwene gugikinya antu, antu baba bakigaragaranagia kamuthetuni karia gaturuni bakumbura njirani, mukuru ntwa mang'ori, nawe ni akurukite akiona antu bagututurana na gatiri kaumbuka, akimachukanga. Ntwa mang'ori agikinya ni gwe, tiga tambo, tiga tambo mureki, nimbi, nimbi bwauraganira rui, ni ate kwa thikairi. Kiburu ari na ri mukathe mimero gu, ni ngenera gu, ni muthuku, ni ndururu ya indi nayo ni akumburagira. Ni mugwate mimero no mibo atikumba kwaria. Indi ntwa mang'ori akigua Kiburu ari kua ndururu ningi akuma iria amukobithitie. Ntwa mang'ori kwigua buria ningi agiukeria mukwanju akienda kurumura Kuma, akimuria, "Gwe ugukuraga muntu nontu bwa irandu riaku ria ndururu, na gwe wina chumuni yakwa? Mbaite kwithwa nkuruthite atia? Tikambugirite kwithwa nkurutite muguta na nyunju ri, kana ndarakung'eria na bwariganira?" Homa akirekia Kiburu akiruga taria, akigua gukinyuka Raila. Ma ni ari na chumuni ya ntomang'ori, na ni aremete nayo miaka thime kachoka. No umunthi ni akwenda kuuraga Kiburu nuntu bwa nduru yae. Homa akiambiria kuthekathekia ntomang'ori, akimwiraga, "Ndukumetike ndai na uthuku, ni kaingi ka ndai ndamugwata gwatu." Wamugwata gwatu ugu nukamuinya mimiro, ni ntomang'ori kumuria. Riu murenganiri igamba kana mutujaniri igamba akigarukwa nirio rigicoka kuuma, akimunta riu kura nduku chumuri ni ntomang'ori. Ntomang'ori nirio akinyirie antu, akira Kiburu iciitire munoba, na mwanka riria akandia chumuni yakwa, nirio kamuria ndururu yae, na akeja gutongithia, rikamumira kona njuri. Ruguru na nteiju jwa mwene rukathirira mwanka ringi riria tukonana. Nino ni matigari ma mukuru kama Kimiru karia kenu kwenda gutara manyuke jara kwa marogota na kwijira na Miru bambitire kau. Gatiko, kenu tumiru kiri matabita tutire mwana ni monoka, ni gutikaga. Umunthi ni bare muthambo itura kureterete rugono rwa Kimiru rwitagwa Gutike Orontaga. Rugono ruru rumpetwe ru ni Arubati Njeru Ntoithera, aria areka muke muthambi akirikirie no kambiririe mwamba akarekerua rungi kauraga gatiratiri. Twone mukwanjere ngiti. Kiarara mpara kirikanaga muntu akirumia. Ihu, kiarara mpara kirikanaga muntu akirumia miruri ya ng'ombe umagaitie, ya ng'ombe wa mitungugu, ya ng'ombe wira mpempe, ya ng'ombe. Ihu, yechumbora. Turugono twa Kimiru, mataro ja Mumiru, nkuagaya cia Amiru, kuuma Ntonyeri mwanka Thuci.